I pai ma deuh inah Zomi sung ci ding maw, tulaitakin ah praise and worship lawka ah a kikhial mahmah le tuntinchet, mayuan tawh tuntinchet, ai dan le wrong teaching a om thei zel khat tawmcik khat hawmsawn nuam bak ing. Praise and worship pen hong minthang lua mahmah in pawlpi kim inah kizang ciat inah, ahi hang inah tentan pia pawlkhat inah Lai Siangtho hoihtaka man, ahih kei leh theology background pan hoihtakin ah man kha lo ahih manin ah i lawpna tawh worship makai a dingto a, tua takteh tentan i piakna mun pawlkhat ah a kikhial kiukiau thei pen bang hiam cih leh, praise i khiatna pen phatna hi inah, worship i khiatna pen biakna hi inah, phatna la i cihte pen hih dan lamalte hi, worship la i cih pen hih dan lamalte hi cin a lamal tawh en a la khen kha hi hang. Praise and worship i cih pen a Mangte pau in praise, ei pau in phatna, worship pen Mangpau, ei pau in biakna ahi a, bangzahta phatna biakpiakna i cih pen, praise and worship i cih pen a khiatna pen phatna biakpiakna, definition tuamtuam tawh i khiat suk i khiat toh hang a deihna taktak i phatna biakpiakna deihna taktak pen a lamal le a la nam hi lo zaw in Pasian le mite kizopna hi zaw ahi ve. Khut beng vua guai, halleluiah. Tua tak ciangah tulaitaka praise and worship tentan piakhial pawlkhat inah praise la pen hih dante hi inah, worship la pen hih dan lamalte ding hi inah, ei i tuahkhak thu, ei haksatna tungtawnah hong piangkhia late khawng pen worship la kizang thei lo hi cih khawng a tentan piapia inah, midang late pen worship la hi lo a gengen in amau la bek worship la dana a gengen tentan pia khawng pen om kha thei hi. Ute naute, ei tuahkhak thute Pasian phatna la in kizang lo ding ahih leh late buppi a tamzaw pen kua phuah ahi ta? David. David in mi tuahkhak thu a phuah maw, ama tuahkhak thu? Topa in tuu bang kei hong cingpa hi a, a cih pen amah ngiat tuu cing ahih manin tuu a cin lai-a tuute kisapna om lo a, a nung a mai pan a hunnate lungngai kawma Topa in kei zong hih banga hong cing hi ci, ama tuahkhak sinkhak thu tungtawna Late 23 bang hong phuakin tu dong ciang ngaihsa mahmah hanga Lai Siangtho sungah i lot ngah pen mah hong suak ahi ve. Tua ciangah i tuahkhak, i teci panna tungtawna late pen phatna biakpiakna la kizang thei lo ding ahih leh David i la phuah khempeuh pen Lai Siangtho bu pan i lakkhiat phot kul ding ahi ve. I man siam hia? Tua ciangah phatna biakpiakna worship tentan a pia pawlkhat inah amau la phuah teng bek worship la a gengen inah midang la peuhmah pen worship la lo dan khat le worship la i cih pen hih dan late hi inah ei haksatna lungkhamna tungtawna hong piang late pen en worship la lo a tuat kha hi hang. Man het loin khial mahmah hi. Ute naute, tua danin phatna biakpiakna a lamal tawh gen ding hi leng, Sia Pum Khua Thang in la phuah, mitdelte na it a, na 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 cih pen mitdelte na it a, mittawte na it hi cih mawk pen praise la ahi na. I lawmte tentan piak dan hi leh praise la i cih pen Pasian phatna hi ven, mitdelte na it a cih pen phatna ahi na, ahi na. Worship la zong ahi na. Hi lo ahi ve, Topa itna la ahi ve. Tua ciangah tua le tua khawng pen phatna biakpiakna kizang thei lo ding dan ahi ve, lawmte tentan piak dan pawlkhat ka genna hi e. Ahi hangah tua pen aman hong phuakkhia inah, ko bang pen ka u Lunpi uh, a lian penpen pen pau thei lo a bilngong ka u Lunpi uh pen amah a mit pen dam lo ahih maninah ka naupaunu a suahtak ciang ka nu kiang bang gen hiam cih leh, a gen theih bangbanga maw taw, a pau theih theih banga ka naupaunu hong suahtak cianga amah pen a mit tanggol inah ka u Lunpi in hoihsa hi ding ven. A pau theih kawm, a pau theih lo kawmkawm mah ka nu kiangah, bang hangin kei ka suah lai inah hih bang dan inah paunu mit danin ken ngah lo ka hiam, bang hangin ka mit hih bangin sia hiam ci-a ka u Lunpi in pen pau thei lo pipi a hong kitom mawk ahi ve. Ka khitui hong luang mawk ahi ve. Tua ciang Sia Pum Khua Thang in a it a, mi mit dan, mi kheh dan a nei lote na it a hong cih takteh i lungsim hong lawng mahmah mawk ahi ve. Tua ciang phatna biakpiakna i cih pen a lamal tawh le, a lamal le a lanam tawh buai ding hi zenzen loin Pasian le mite a kizomsak la peuhpeuh pen praise and worship la hi cih phawk ding thupi hi. Ko bang Bangalore ah sang kah inah Calvin a cihna ka kah uh tak cianga Nipi ni zingsanga praise and worship la ka sak uh pen bang hiam cih leh, i mawhna le i dahna teng. Tua pen en praise la ci maw, sih la ci? Tua khawng pen biakinn sung Nipi ni sa ve vua Sia Kam Sen. Nang misi vui kisa maw cia pawlkhat in hong kaikhia lai ding hi ven. Ute naute, sih la bang la cih khawng hi lo. Pasian le mite kizom theih nadinga a kizang la pen i praise and worship la hi ve aw. Tuni inah gentehna pong inah lam lam lam, diang diang diang, ai kei le Satan gol in tai ta cite zong praise la hi mah hi, worship la hi lo hi, ken ci tuan lo hing. Hi mah hi, ahi zongin ka gen nopna bang hiam cih leh Pasian le mite a kizomsak khat peuhpeuh la pen Mangkangte lamal dan tuhkhu theih tawntung lo ei a dingah bang hang, Mangkangte dinmun le ei dinmun a kibang na. Amau pen nek le dawn tawh buai na, buai lo. Silh le ten tawh buai na, buai lo. Ei tu dong ciang silh le ten tawh buai, nek le dawn tawh buai. Sia Thawng Kim na phuah bang pen man mahmah ai ve. An zong ne thei nai lote, puan zong silh thei, man mahmah ai ve. An zong ne thei nai lote ci bang man mahmah ai ve. Sensai pai un la, tua ciang kangte tawh buh ne ve vua, an ne thei nai lo nak tam mahmah di ve uh teh. Nak nek thei nai lo di ve uh teh, ne vekpi uh a. Ei pen Sente a dingah a bangte, an zong an ne thei nai lote hi mawk i ve. Ei, sikeuka khawng kipian a, mehtui hawmna khawng a zang ding hi nai ve vua. Pawlkhat bang pen. A hiang Mangte kiangah, an zong ne thei nai lote, puan zong silh thei nai ci a kingahna amau a dinga. Amau dia tua lam a pen piang thei lo. A hiang ei a dinga pen, tu dong ciang puan hoih taka zong silh thei nai lo in ah. Ei, numei puan zuakna khawngah tangvalte peuh vak haihai in ah, a lei sawm tak ciangah, "That is lady man," kici in ah, numeite a hi cih khawng tawh a kihawlkhiat tampi tak om kha ding hi ve. Genopna bang, numei puan pasal puan nangawn a khensiam nai lote, ei pen puan silh nite nangawn a nei lo, ma mun pana a khangkhia thei tak ci ei a dinga bang, puan zong silh thei nai lote, ai kei leh Sia Pung Khua Thang la bang hi leh, zu le va bang gam mual a vakvai a i om lai, itna in hong zong khia ta cih pen a Mangkangte a dinga piang thei lo ai ve. Zu le va bang, zu va bang a ei ci ka mangthang hi a ci tha de, ci kha de ai ve. A hiang ei a dinga pen nak man lua ai na leh, zu le va banga gam sunga vak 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 a hiang singlamteh hanga tuni Malaysia tung thei. Amen ci lo sin vua, halleluiah. Halleluiah. Jesu itna om kei leh eite pen hih ciang a tung dingte hi lo. Tua ciang ei a dia tua late khawng pen hi mahmah mawk ahi ve. Tua na sin thu sut leng maw, tual i niam sin thu ci khawng pen a Mangkangte a dinga pen amau tual niam ngei khol lo tak cianga lem men lo. Ei pen na niam lo mahmah tak ciang ei a dinga pen hoih mahmah hi mawk ahi. Tua cianga Mangkangte lamal dana en phuak gawp ding, phuak lo ding cih tuan kei. Mangkangte lamal zia bek praise and worship la hi lo hi. A taktak le Pasian le mi a kizomsak la khat peuhpeuh pen praise and worship la hi lel hi. Nungkal sawn bangin a ko pawlpi ah ka sia Daniel un ah la hong sa ei ve. Ngaihbanna neng khat zong nei keng, kei nong it veve hi Jesu. Etlawmna hoihna diktatna ka tungah khat zong bang lopi. Tua la hong sa ei ve, tua pen praise la ahi na. Hong dawng sin lo, praise la ahi na. Lawmte tentan piak dan in leh praise la ahi na tua pen. Worship la zong ahi tuan na. Hi tuan lo ahi ve. A hiang Sia Daniel in tua a la hong sak leh a tute ding, a dingte khuk din, a khuk dinte kilum khuk, khitui naptui luang ziahziah in, tua la kisa ziahziah in, nailang khitak cianga ki-apna nei in, tua tawh hunpi kipaito hi lel ahi ve. Tua ni bangin ah tua dan teng kihawm hen lai leh tuni Grace pawlpite in praise and worship zang vet kei ei cisa a ciah ding mawk ahi ve. Pasian le mite kizop ding hi ei, i buaipih ding pen a lamal tawh buai ding zenzen lo. Tua i la phuahte pen praise and worship la hi lo hi cih khawng a tentan a piak khawng om thei zanzan mawk ahi ve. A taktak le bel amau late kizang mel lo i tak ciang a kizat ding a ut zong hi kha in cin. Praise and worship la i cih pen guai, a la a khen dih lo zaw in, zawl la, dawi la, sikha la ahih kei nak a, Pasian le mite kizop theih nading la ahih nak a leh phatna biakpiakna i zat ziahziah ding pen i mawhpuak ahi ve. Khut beng lo sin vua. Halleluiah. Halleluiah. Phatna biakpiakna tawh kisai ni nih maw, ni khat sung maw, tentan tomno khat, hiah Sia Thang Sente khia zong pia ding ka hih manin ah a lunggulhte hong pai leute ci zong ciasak nuam ing. I paikhialhna tam lo ta, mayuan tawh tuntin chet, wrong teaching, wrong concept pen i gam sung tam mahmah ta. Mailamah hi thei hi leh guai, kuamah kong hawmthawhna hi kei. Tuni a praise and worship makaite le music tumte zong hong pakta mahmah ing. A taktak hi leh phatna biakpiakna khawng pen i deih dan kibang lo ahi ve. A seidei pawl om e, seidei khawng tuhun takte om nawn kei a ci zong om ahi ve. Gentehna tuni bang Sia Kam Sen in hong seideipih ahi ve. Music tumte khat in ahih kei leh nih khawng in ah seidei khawng kei dan hi kei, kei zia hi kei ci dingin ah, na khawl ziau mingmeng le zong a kinga ahi ve, ama upna tawh kituak a. A hiang ama upna tawh, ama upna lian ahih loh hang a seidei Sia Kam Sen en kawm a, ahih kei leh hong tum a, hong sakpih a, hong hihtohpih tak ciang a, a tawpna siang gen mahmah hi leng pen ei i upna bek cite ta lo a, i mai-a khat i makaihna lawhcin theih nadinga, hamsa sapipi i zuihna zong pen praise and worship na ah i nuntakna, i lungsim khempeuh i kipiakkhiatna, i kiniamkhiatna hi mawk ahi ve. Tua hi cianga hih seideina khawng pen kei tawh kisai kei cih khawng a na khawl ziau sanga, dai diden na mai khawng na lakkhiat ziau sanga, kisin tawm lel inla, na um kei zong nui piaupuau se kenla, nuihsan se kenla, kiniamkhiat taka na zuih khiankhianna pen nang a dinga phatna biakpiakna citak taka na nasepna hi mawk ahi ve. Pawlkhatte khawng in ah praise and worship makaihna khawng ah music tumte khawng siam lo liangin ah, a worship makaite khawng pen beating timing khawng khial le pen amau teng kianin peuh nuinui thei mawk ai ve. Ute naute, hong gen ning ei. Beating man teng khempeuh, beating man setset a a sa theite i lasak na tum theih pen mi khempeuh i siamna ngeina hi lel a, beating nangawn man vet lo a, tuate nangawn i khialh lam kilang lo dinga selsiam taka na tum theih takte siamna taktak hi zaw hi ve. Halleluiah. Pasian thupha tawh ka siam loh hang kei zong music tumte na khangkhia. Ka siam loh hang worship tawh khangkhia ka hih manin ah, music tumte a ne ciat, lasate a ne ciat pen ka theih nak tam lua. Nuihsan ding hi leng ka nuih hun tam mahmah dingin ka mitsit hun tawm mahmah ding ahi ve. Ahi hang kidemna hi lo, a khial a man kidemna hi lo in, praise and worship i cih pen mawhna kizon hun hi lo in ah, lungsim khempeuh tawh Topa zon hun ahih manin, a khial kha i om a leh zong kinuihsan kizungkawk cihte om lo zaw in ah, lungsim khempeuh tawh Topa maipha zon ding thupi mahmah ahi ve. Ok, tuate bel tulai pau le bonus ahi ve. Bonus. Hampha mahmah na hi ve tua pen. Tua teng gen ding pen ka laisai thusimpi hi ven tua pen. Manpha i sa hia? Manpha i sa hia? Khan gen.